Regina Celli, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Queen of Heaven, rejoice. Alleluia. The Son whom you merited to bear Alleluia. has risen as he said. Alleluia. Pray for us to God. Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary. Alleluia. For the Lord has truly risen. Alleluia. Let us pray. O God, who through the resurrection of your Son Jesus Christ gave rejoicing to the whole world, grant, we pray, that through his mother, the Virgin Mary, we may obtain the joy of everlasting life through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Ing magmisa tamo po is Reverendo Padre Elmer D. Magat. Ing mayap apastol, sinublineng mebie, ya ing midaon king bieno, para karingkeyang tupa. Ing mete para kingkeyang kawan, sinublineng mebie, Alleluia. King lagyo ng ipa, ampo ng anak, ampo ng Espiritu Santo. Amen. Ing grasya na ng ginutamang Hesu Kristo, ating lugod ng Diyos, ating pamakiagum ng Banal Espiritu manatili kay kayo. At kekan timurin. Para king maralastang pamagkulang kasalpantayanan kang Kristo, manyawad tamo king kayang kapatawaran. Ginoo ika ing pagmula ning biye, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo dinawon mo ing biye mo para king kekang kawan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo ika ing babyete tagan ke kami, bantanggapan ing kasakitan, ang gaking kamatayan, alang-alang king ke kaming kasalpantayanan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad daring kasalanan tamu, idala na kata sana king biye alangangga. Amen. Manalangin tamu. O Diyos ay pami, ing kekang suluning katutuan, patnubaya na kesana king dala ng Kristo. Isakwil da sana ring anggang tutuki kayo, ing sablang salang king ebanghelyo. Itiadwan mi king kapamilatan ng ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibye at magari kambemo at ning Espiritu Santo, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibat king libro ning dapat daring apostol. I Esteban, in taong tuto ng pigkalaman ng Diyos, king emo nanong upaya, di napatyang mala ampong mga ngaragul awaga, busal ding tao. Dapat pekilabanan dereng mapilan. Deti, membro no ning sinagogang bipamansagang, sinagoga daring timawa. Karing wudyo abibilog kaniting sinagoga. Ating menibatan karing Sirene at Alejandria. Ila ang poding alwapang udyong tubo sa Silia at Asia, migmulalang mekiyargo kang Esteban. Dapot ing Banal Espiritu, pigkaluba na nemang tutong maragul akabyasnan ni Esteban. Inya era abot labanan ing kayang sasabyan. Inya sitsutan det bayaranan ding mapilan katao, barang sabyan. Dimdamiya in taong ini, magsalitayang kalapastanganan kang Moses at kalapastanganan king Diyos. King antikaniting paralan, apag alsaro bilubluban ding memalen, ding makatwa at ding eskriba, laban kang Esteban. Pintalande at dekapan ni Esteban, at keladkadde at inarap king konseho. Migdalalang tawong manganyaya keyo. Sinabi ra, ing tawong ini, alayang patugot magsalita laban king kekatamong banal at templo, at laban king batas ng Moses. Dindaming sasabyan na king iting Jesus at tubo Nazaret, lasakane in templo,
at panalilanongan, ding kaugalyan amiras ke katamo, ibat pa kang Moses. Ding sablang makaloklok king konseho, erepat dan mata is Esteban, at ikit da king ing lupa na lupayawaring anghel. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Mapalad lang, retang malinis, apami biebie. Mapalad laret ang malinis sa pamibiyebye. Mipulong la ring mamontukan, ban misabi-sabi, laban kanako. Makanyan man, pegaralan ko lang, kekang tungtunan. Ing tula ko, ilaring kekang kautusan. Ilang kako, babye, kausukan. Mapalad laret ang malinis sa pamibiyebye. Ing sablang kakong depatan, keka pigtapat kungan, at keka pekiramdaman. Kako ituro mo la, ring kekang tuntunan. Sopan mo kung kakulang ay intindihan, ding kekang kautusan, at ding dapat mong pagmulalan, kakong pibule, bulayan. Mapalad laret ang malinis sa pamibiyebye. Ing malilik ko, mo sa paintulutan. King mit mong kalam, kako iturumong kekang kautusan. Pinili ke ing dalan ning kapamintuan. Ding kekang kautusan, ekula kakalingwan. Mapalad laret ang malinis sa pamibiyebye. Alleluia, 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 Alleluia. Ding tupa ko, pakiramdaman da, ing siwala ko, nga na ning Ginoo. Balo ko la at tutukyan da ko. Alleluia, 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 Alleluia. Ing ginumanatiliya kay kayo. at kaya ka timurin. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Juan. Ligaya kaya ka o Ginoo. Kabukasan ikit ding dakal ataw king menatili king kangat baning dagat-dagatan king metong yamu ing bangkang at syukarin. Balura king sinake i Jesus king bangkang second ding kayang alagad. Nunering alagad na ilamong meko. Dapot ating mapila na bangkang menibatan Tiberias asinadsad malapit king lugal. Anong nuro pengan ding tinape kaybat ng meka pasalamat ning Ginoo. Inyang ding tao ikit dang alayo ka rin i Jesus niring alagad na sinakela kareting bangka at mentala Kapernaum ban panintunande i Jesus. Inyang ikit dane i Jesus king kangat baning dagat-dagatan kitnande. Maestro, kapilan ka pa dinatang keti. Meki batyo, ing katutuan sa sabyan ko kay kayo, panintunan nyo ko, eking uling ikit choring kakong mala, nune uling mengan kayo at kinabsi karing tinape, eyo panintunan ing masisirang pamangan, nune panintunan nyo ing pamangan amanatili ang gaking biye alangangga. Ibye na itake kayo ning anak ning tao, uling yo ing dininanang upaya ning Joseph pa. Inya kitnande, nano ing sukat ming daptan,
ban arapat mi ing parapat ning Diyos, nga nang mekibat Jesus, itiya ing parapat ning Diyos, maniwala kayo king kayang tinubod. Ing mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po, kekongan. Good morning po. King kekatang bie natural mo at enaman mo marok ing manintunan. Manintunan kang pera, baka ngating panyaling pamangan, baka ngating panyaling imalan. Deng aliwa, mas dakal la pera, balang makasaling sakin, makapagawang mas maragul abale. Sabi ko po, naman mo marok yan. Pero, nga na ning ginuta mo king ebanghelyo, kailangan tamo namang tumipon pibandyan karin banwa. Deng titipunan tang pibandyan ketiking yatu, etala po dalanden. Mas kising kong duling alatang dala, potang lakwan tayo ing yatong iti. Naning dalata mo, ing kekatang karakter. O ito iyarap tamo king apong Ginoo. Nano kang klasing tao, may biyebye, keti king yatu. O ito mo yung dalan tamo. Alatang aliwang dalan. Ala ko pang ikit, akit kutda, maka-fortuner. Ala ko pang ikit, akit kutda, karakal ko na binles mete, karakal ko na pigmisang mete, ala ko pang ikit, daralane, ing kayang mansyon. Ing daralana mo, ing sarili na. Anya, ingatan tayo ing sarili tamo. Itasanang potang marap tamo king apong Ginoo, malinis tamo. Malinis siya ing kaladwa tamo, uling keti king yatu, tinipuntang pibandyan para king banwa. Makanano, yapin itang pekibat tamo king dalita pakibat, mapaladlo, retang ating malinis, apami biyebye, ing pami biyebye, ya ing linisan tamo, aliwa ingatyan, aliwa ing katawan, bangkanita potang maraptaking Diyos, potang lawen nakataning Diyos, malinis tamo. Talakad tamo po para king panalangin ding malda ating kekatang pakibat, Ginoo, papanatilyan mo ke kami, ingupaya ning kekang pangasubling mebye. Ginoo, papanatilyan mo ke kami, ing upaya ning kekang pangasubling mebye. Ban in Santa Iglesia, manatili yang meto nga tanda, ning pangaatyo ning Diyos, king yatu, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papanatilyan mo ke kami, ing upaya ning kekang pangasubling mebye. Banding kaya katang pamilya, manatili laking malugod ng pangaatyo ning Diyos, at ding tatang at ima, maging alulod no ning lugod, karing karelang anak, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papanatilyan mo ke kami, ing upaya ning kekang pangasubling mebye. Banding kaya katang kayanakan, ela sumuko king amoyot ning yato, at ning dewakan, at ding momogit king edukasyon, magsikap lang iubog dong maging mayap abininyagan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papanatilyan mo ke kami, ing upaya ning kekang pangasubling mebye. Baning kaya katang komunidad, ketiking parokya, iyaninag na ing tagumpening sinubling mebye Kristo, babod ning dewakan at pamikasala. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papanatilyan mo ke kami, ing upaya ning kekang pangasubling mebye.
Ngeni aduan tamo po ingkaya katamong sariling kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, papanatilyan mo kaya kami ingupaya ning kaya kang pangasubling mebye. O Diyos, aginumi, sopan mo kami, kalupa ng kekang anak, i Jesus, ing mika malinis king pamibyebye at pilubluban, painturo king kaganapan ng biye kaya bemo, manggaman king alangangga. Amen. Mipuri ka, Ginong Diyos, ning meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting tinape, adaraon mi keka, tinapeng ibat king gabunat pi pagalaning tauban para ke kami maging tinape ning biye. Mipuri yaing Diyos kapilanman. Mipuri ka, Ginong Diyos, ning meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting alak adaraon mi keka, alak ay bat karing ubas at pipagalaning tao para ke kami maging inumaning kaladwa. Mipuri yaing Diyos kapilanman. Manalangin kayong ngeni, kapatad, bandeting kekatang daon, matanggap larapaning Diyos, sipang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kekang lagyo, king kekatamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tanggapan mo sa reting kekaming panalangin at ayin. Patawaran mo sana ring kekaming kasalanan, baking maging karapat dapat king kekang sakramento ning lugod. Itinganadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatili ake kayo. At kekaante mo rin, Iyat na yulading pusuyo. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alanganggat lubos mayupaya kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Pupurian da ka king lubos maragulatula kaniting panawuning pamanyubling mebye, inyang Kristo meging sakripisyo paskwal miya. Kaya dinatang ing munag ning bayong panawon. Ing makabang pamag-ari ning pamikasala, may pupus na. Ing mi pahama kayatu, mirinan niyang bayong biye. Ating tao, misan pa, may gawayang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebye, babayune, ing mabilog ayatu. Kabang ding sablang koro, ring anghel karin banwa, daralit da ing kekang ligaya. Makyabe ke karela, kabang aming kakanta.
Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos mayupaya. Mitmuyaing banwa, ating labwat kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, luwain ang daratang, king lagyo ning Ginoo, luwain ang daratang, king lagyo ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, luwain ang daratang, king lagyo ning Ginoo, luwain ang daratang, king lagyo ning Ginoo. Tunay kapin banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana reteng ayin king espiritu mo. Ban para kay kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yamid tawon kusang lug king pamaylas at kamatayan, kinwane ing tinape at pepasalamat siya keka. Piraso ni at binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikong at kananye iti ing kanakong katawan amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinuwaning kalis pasabayang pepasalamat keka. Binyay na iti karing kayang disipulo at nga na tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iti yaing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran la ring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ginoo king kekang krus at pamanyubling niya, kinabos mo kami. Ika'y tala pagligtas, ika'y tala pagligtas, ika'y tala pagligtas, ning yato. Inyang eni gaganakan mi oy pa ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo, darawan mi akeka iting tinape ning biye ating kalis ning kaligtasan, layan ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo keka, mapakumbabaming pagamuha mo, ikamingan sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Kanakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilo gayato. Ban miganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing kay kaming Papa, Di Florentino at Pasiano kay kaming Obispo, inuling kay kaming Kura Paroko, Jasper, Mark Anthony, Arjo ng Ponding Sablang Pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling miye at ding sablang mayang unabiye tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kingan.
Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alangang. Ban kaya benang Maria ing birhenen duning Diyos, kaya benang San Jose ing esposo na, kaya beringanggang apostol at santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon. Purian dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutukagum ning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan manggaman king alangangga. Amen. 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 Ngeni kambening kapanaligan, manalangin tamo king malugod tang iba. Ibami at sukabanwa, misampanying lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mipamintuan ing loob mo, ket isulit antibanwa, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyam mo kaya kami king aldo ngeni, ampon yung patawad mo kaya kami ring salami kaya ka, anti ing pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mangay mo kaya pa isawul king tukso, nunay ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami, o Ginoo, king sablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon mi. Ban king kasaupaning kekang pakalulu. Parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaing kayarian at ing kayupayan, ampo ing ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Hesu Kristo, as sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nanilawan mo ing kasalpantayanan ing kekang iglesia, pamayapan me at bilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibye at magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ing ginong sinubling mebye manatiling parati kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Bakit tangeni ing pamisasan metong tamo king kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, Ibiyemo kaya kaya kami ing kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalakoking kasalanan ning yato, mapaladlangan ding meyaus king apuna ning kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat iagkas miya ing amano mo, kumayap na ako. Ngana ning Ginoo, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kanakong kapayapan babye ko kaya kayo, ing kapayapan ay ena ay bye ning yato, Alleluia.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, binalik mo ke king biye, kapamilataning pamipasublimong miye kang Kristo. Pasiknangan mo ke sana, kapamilatan iting sakramento ning kaligtasan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili kaya kayo. At kaya ka, antimurin. Ito ko yoring buntok yo para king masusing bendisyon. O Diyos, sa malugod ming ipa, bendisyonan me ing balang metong kaya kamingeni, pati na ring atyu king karelang pibale-bale. Sopan mo king mika malinis apamibiyebye, baking makatipon pibandyan, emu keti king yatu, nune pa naman king alangang gamong kayarian. Bendisyonan mula ring sablang mag-birthday ngeni, ding mag-anniversary, ding mag-board exam, at ding masakit, pakayapan mo sana. Itinganadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupaya, ding kaya kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune umetana king kapayapan. Salamat King Diyos. Alleluia, alleluia.